Assalamualaikum, selamat datang kembali di Biggy Ferry Channel. Pada video kali ini saya akan memberikan tutorial atau cara melepas dan memasang koper sleeve. Kita di sini menggunakan dua alat ini. Ini adalah special tool untuk melepas cover sleeve, dan ini adalah special tool yang digunakan untuk memasang cover sleeve. Bagaimana cara melakukannya? Terus simak videonya sampai selesai. Jangan lupa subscribe, like, dan share video saya. Terima kasih. Injektor pada engine terpasang seperti ini ya. Ini injektor. Ini adalah cover sleeve. Cover sleeve ini bahannya adalah tembaga. Nah, jadi setelah injektor dilepas seperti ini, maka cover sleeve ini tertinggal atau masih menempel pada cylinder head. Dilarang melakukan penambahan nut atau washer pada special tool yang akan digunakan. Untuk cara melepas cover sleeve, untuk yang bagian depan sini nanti kita masukkan ke cover sleeve-nya. Untuk pemasangan awal special tool ini pada cover sleeve, kendorkan dulu nut yang bagian tengah ini. Jika sudah dikendorkan, maka bagian tengah dari special tool ini akan terdorong keluar, sehingga bagian yang sini bisa masuk pada bagian dalam dari cover sleeve. Nah, seperti ini. Jika sudah masuk seperti ini, selanjutnya kita kencangkan yang bagian sini. Ini dikencangkan sampai rapat. Bagian yang di tengah sini ini akan tertarik ke belakang, sehingga bagian yang sini akan mengembang dan bagian yang sini akan menempel rapat pada bagian dalam dari cover sleeve. Selanjutnya untuk bagian yang A ditahan, kemudian untuk bagian yang B dikencangkan seperti video di bawah ini. Bagian B dikencangkan sampai injektor terlepas dari cylinder head. Berikut adalah cover sleeve injektor yang sudah dilepas dari cylinder head. Oke teman-teman, selanjutnya ini adalah special tool yang digunakan untuk memasang cover sleeve pada engine. Untuk memasangnya kita lepas dulu yang bagian ini, kita lepas, kemudian yang bagian ujung ini kita lepas juga. Seperti ini. Pertama kita kendorkan bagian yang ini, kemudian pasang bagian yang ini, kita masukkan seperti ini ya. Selanjutnya kita pasang yang bagian ini pada cover sleeve yang baru seperti ini. Kemudian kita pasang bagian yang ini dikencangkan sampai rapat, bisa menggunakan tang. Setelah ini rapat, cover sleeve ini siap dipasang pada engine. Jika bagian ini kita kencangkan, maka bagian yang depan ini akan tertarik. Kita kencangkan menggunakan kunci 24. Maka bagian ini akan tertarik ke sana sampai bagian tengah ini terlepas dari cover sleeve. Sehingga bagian cover sleeve ini akan mengembang dan rapat pada engine. Nah, ini adalah cover sleeve yang baru. Nah, ini ada o-ringnya di sini untuk melindungi agar puller yang di bagian sampingnya sini tidak bocor ke bagian injektor. Kita lihat bagian lubang dari injektor, pastikan bersih sebelum cover sleeve dan injektor dipasang. Nah, sebelum memasang cover sleeve, ini diperiksa bagian lubangnya, dilihat posisi dari piston, dilihat posisi yang paling bawah agar tool dari cover sleeve tidak menempel pada piston. Nah, sebelum memasang cover sleeve, diberi oli pelumas pada bagian o-ring agar saat dipasang lebih mudah. Nah, di bagian ujung dari tool juga diberi oli. Pemasangannya seperti ini. Nah, setelah dipasang kemudian ditekan agar duduk pada posisinya, kemudian dipasang yoke untuk menahan tool saat bagian nutnya dikencangkan. Nah, ini dipasang bagian bautnya untuk mengunci atau mengelok yoke. Ini kencangkan dulu atau ditok bagian dari yoke untuk menahan posisi dari tool cover sleeve. Nah, kemudian ditahan tool yang bagian atas dan diputar nut yang bagian bawah. Ini setelah tool terlepas, maka baut dari yoke dilepas. Nah, di sini terlihat cover sleeve sudah terpasang pada dudukannya. Selanjutnya pemasangan cover sleeve untuk di silinder-silinder yang lainnya. Sekian tutorial atau cara untuk melepas dan memasang cover sleeve. Jangan lupa subscribe, like, dan share video saya. Terima kasih.